Croeso mawr, o croeso mawr. Dewch i mewn, eisteddwch lawr, mae'n amser i ni gael hwyl diri a nid eira. Teilo. So, Eira, beth ti wedi dewis gwisgo i'r Eisteddfod? Um, dillad cranc a sgert unicorns. Dydw i'n gwisgo handle teaser. Na. Wedi torri nhw. Where's... Ble mae headbands arall fi? Ho. Ble mae brwsh fi? Ho. Ho. Ble mae brwsh fi? Cot, is it mwclis? Is it mwclis? Good idea, Taylor. Dwi wedi gwisgo mwclis. Dwi'n ffitio. Ddim ffit yn doli. Dim mwclis yn ffit i doli. Dim ots, fi da. Bach. O, Anthony! Gyntaf ar y llwyfan, mae Eira Gwen Llian. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Nesaf ar y llwyfan, mae Eira Gwen Llian. Heno, heno, hen blant bach. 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 Nesaf ar y llwyfan, mae Teilo Dafydd. Fi'n mynd i canu heno, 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 hen bach bach. Nawr, fi'n mynd i wneud bach o sgiliau. Taylor, nôl i'r blancled. Hey! Mae fi a Taylor mynd i wneud sgiliau. Gad i troi y blancled mas. Ni, ni'n mynd prynu gwblau. Ni'n mynd prynu gwblau. O ble? A siop tai. Be, be chi'n edrych arno? Pethau Sally Mally stickers. Oh. A ble maen nhw te? Pa siop yw hwnna? Sally Mally siop na. Fe siop tai yw e? Ie, siop tai. A be, be chi moyn cael o siop tai te? Mali. Fi eisiau sticker yn coch na a fi eisiau y dollies pethau. Actually, fi eisiau Sana, Sally Mali a sticker na. Ti eisiau Sana, Sally Mali a sticker? A be ti moyn teilo? Fi eisiau Sally Mali. Ti eisiau Sally Mali hefyd? Oce, gwasgwch y botwm de, i ni cael prynu fe o siop Taid. Pwy sy ar y... Pwy sy bwys y drws? Teulu Claire. Teulu Anrhegion ti bwys y drws? Ie. Fi agor fe mewn tu mewn. Dyna agor fe. Agor fe. Waw. Dolly, pwy hwnna? Dolly fi yw e. Fi wedi dewis lot o stickeris i mynd ar car. A beth arall ti wedi cael? A dyna. Fi'n mynd i gwisgo nhw. O, sorry. Sali Mali, Sali Mali, Sali Mali, a dwi'n fi. Dwi'n dewis. Diolch yn fawr.